Hello, good morning, crop everyone. All right, ECP 302. Class number 2 today. ใครที่เข้ามาแล้วนะครับธรรมเนียมเดิมๆครับผมก่อนเข้าคลาส check attendance นะฮะขอชื่อ ID student ลงไปในไลน์ครับ15 นาทีเท่านั้นนะครับใครเช็คไม่อยู่ใน15 นาทีถือว่าสายนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ20 กว่าคนเข้ามาแล้วนะฮะเช็คชื่อดีกว่าครับนะ to those of you just coming in the Zoom, right? What you need to do is that firstly, just check your attendance here. I just want your name in English and then your this is not surname, your ID student here. เช็คชื่อเลยนะครับ EC พงษ์ ECP 302 block 06 นะครับกลุ่ม6ของเรานะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเหมือน sample interview ให้นะครับ alright so today class is all about like I'm going to let you see how can respond the answer for mock interview, right? English mock interview here, and you can see just like I just want to do some example for all of you, and you can practice together later. Just because next week you are asked to do a presentation in English, right? And to those who have to present next week, so you need to prepare for your interview question weekly too. Let's say like if you present on week 3, right? You need to see the series of questions of mock interview in that question too. And then choose only 2 out of 5. นะฮะก็คือหมายถึงว่าใครที่ present week หน้าเนี่ยเป็นไงก็คือว่าให้ prepare นะ prepare English presentation อันนี้บังคับอยู่แล้วเพราะเป็นคะแนนนะครับก็ว่ากันไปนะฮะโน่นนี่นั่นไปกลุ่มแรกคือวิกหน้านะครับก็ be ready be prepare ไปนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยกลุ่มที่ present เนี่ยก็คือ stand by ต่อเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์โดโดเนี่ยจะ random ชื่อแล้วก็ให้เราทำ mock interview นะครับไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะนะครับแต่ก็ prepare มาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับให้ได้มาซึ่งคะแนนสวยๆนะก็คือว่าinterview question เนี่ยจะเป็นต่อจาก present เลยสมมติ let's say ว่า present ไปแล้วประมาณ 20-30 นาที cut นะฮะแล้วที่เหลือก็คือยกมือค้างไว้เลยนะครับ raise your hand ปุ๊บไอก็จะ call แต่ละคนนะครับจะเป็น random จากกลุ่มที่มีสมมติเรา present ทั้งหมด 5-6 คนเนี่ย6 คนนั้นก็คือต้อง prepare วันนั้นนะครับต้อง stand by วันนั้นนะเซสชันก็ง่ายๆประมาณนี้เพื่อดู speaking เรานะทีนี้คำถามก็คือเลือก2ใน5นะครับแล้วก็ plus แนะนำตัวนี่คือ required question นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นoption เนี่ยให้เราเลือกเองนะฮะชอบข้อไหนภายในวีคนั้นๆนะครับเพราะอาจารย์จะ fix คำถามในแต่ละวีคนั่นเองแต่ละวีคจะได้คำถามที่ไม่เหมือนกันนะครับวีคใครวีคคนนั้นนะฮะไม่ต้องไป worry นะฮะยากง่ายแล้วแต่วีคที่เราเลือกนั่นเองนะครับก็ depend กันไป That's it นะใครพร้อมแล้วกด X เข้ามานิดหนึ่งครับผมพร้อมเรียนกด X ใน Zoom ครับผม alright to those of you who are ready just type X here
41 42 43 44 44 students attendance check here เดี๋ยวนะขอดูก่อนเลขตรงหรือเปล่า46ลบ1 45ยังรอได้นะครับ check attendance เนี่ยให้อยู่ภายใน15นาทีแรกนะครับเพราะนาทีที่15ปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะ capture เพื่อ check attendance ของแต่ละ week นั่นเองนะขาดลามาสายไม่ต้องไป worry นะครับก็ text I มาก่อน text message มาจะไปทำธุระหรือว่าติดทุกคนมีธุระนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยอาจารย์เองก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีธุระเลยนะครับ alright X เข้ามาแล้วนะครับพร้อมเพรียงกัน set โอเคนะครับสำหรับกลุ่มpresent ถ้าใครมีคำถามก็ฟรีๆนะครับก็มีบางส่วนถามเข้ามาก็เลยต้อง notice เข้าไปใน line นะครับในเรื่องของ grading criteria evaluate นะครับอีกครั้งนะครับสำหรับ present present เนี่ยเราจะดูกันจริงๆแล้วคือ 20% แต่ว่าไอก็จะดู4 scope นะครับหมายถึงว่าตัวอาจารย์เนี่ยจะดู4 scope ในการ evaluate นะครับเต็ม10 ตัวแรกก็คือ content matters นะครับก็คือว่าเฮ้ย content เนี่ยมันตรงตามที่มีอยู่ในข้อสอบ TOEIC หรือว่า create come up ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนอันนี้เช็คผ่าน content 10 คะแนนส่วนนั้นนะครับอันนี้พูดถึง present นะตัวที่2ก็คือว่าจะเป็นwhat is that actually how engage right with your students นะครับหมายถึงว่ากับเพื่อนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้อง prepare ให้มันดูสนุกสนานแต่วีคถัดไปจะ expectation จะสูงขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบ ladder success เนาะโอเคหมายถึงว่าเราก็แค่แบบprepare ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับพยายามถามเพื่อนนั่นนี่นั่น call on call out นะฮะ interact ให้มันดูน่าเรียนนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็น10 คะแนนตัวที่3ก็จะดูในเรื่องของจำไม่ได้แล้วนะครับ how well you present how well you present ตัวนี้เนี่ยจะเพราะyou are supposed to speak English in front of the class ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องดูว่าใคร prepare นะครับเราอาจจะอ่านตามสคริปต์ได้นะอันนี้ recommend นะครับเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมัน detect ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอ flow ขอ fluency ให้มันดูแบบดูชัดนิดหนึ่งนะครับเพื่อได้มาเพื่อคะแนนเรานะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะดูในเรื่องของการ run operation หมายความว่าallocate สไลด์ยังไงบ้างการหมุนมันมี stuck หรือเปล่านะฮะเช็คไอทีอินเทอร์เน็ตต้อง flow นะครับไม่งั้นจะมีปัญหาคะแนนกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันนะด้วยความที่เป็นออนไลน์นะครับเราต้องเช็คดีๆนะ That's it นะครับแล้วที่เหลือก็คือไม่มีอะไรนะครับpaper ส่งมาก่อนก็ได้นะครับ PowerPoint presentation หลังจาก present เสร็จปุ๊บนะครับส่ง PDF ไฟล์เข้าไปในไลน์เลยนะครับเพื่อเป็น proof ว่าเราดันสำหรับ present แล้ววีคนั้นๆเคลียร์นะครับทุกคน That's it ส่วน interview ปุ๊บเนี่ยก็ stand by ต่อเลยนะครับ interview นี้จะเป็น session English interview so meaning that I just only speak English so meaning that if you don't have let's say like some of you may if you don't understand the question so try to prepare a bit that's it อันนี้ skip ไปเลยนะครับวันนี้เรามานั่งทำjust like that this is the interview or English mock interview for all of you today so for this class I'm going to let you do spelling ตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บหนึ่ง alright so choose one of two so let's say like 2 out of 5นะครับคูณ2เข้าไปนะฮะ2ข้อจาก5 alright so the first question can you introduce so it is a required question so let's imagine that when you are asked to be an interviewer on that interview day right so you need to introduce a little bit more about you but I'm going to come up with the possible answer here but it depends just because I think that you may think to explain or talk about yourself in a different way, right? And then you can choose 2 out of 5, 2 ใน 5, 2 out of 5, meaning that some of you may choose the same question or different question. So it depends on your preferences here. นะครับให้ฟรีสไตล์นะครับไม่ถึงว่าเลือกมา2 ใน 5 แต่ต้องให้ได้3 ข้อนั่นเองนะ Alright, so let's say like for this week, but it's not that your interview question here, just because I just want you to see how well we can answer the answer properly here, right? What are
the possible weaknesses here. So what are your strengths, or even do you consider yourself, or are you consider yourself as a good leader, or even why do you interested in this position? That's it. So I'm going to choose for question number 2 and 3. Okay, so we can see like how well we can prepare for question number 2 and then question number 3 here for this week. But anyway, your question is quite different just because you have to see in each, let's say in each week's slide presentation here. พร้อมหรือยังนะฮะลองดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอส่งสไลด์ของวันนี้ส่งเข้าไปในไลน์ก่อนดีกว่านะฮะคำถามอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นักนะครับก็ prepare หน่อยแล้วกันนะครับเป็นแนวแบบ critical thinking หน่อยหนึ่ง302 block 06เนาะส่งผิดกลุ่มไหมเนี่ยไม่โอเค that's it ไปเลย all right so shall we start to answer for this kind of interview here โอเคทีนี้มาดูกันนะครับว่าอันนี้เป็นแบบ sample นะเพราะฉะนั้น depend นะครับ for the first question is all about required question so I'm going to ask you can you tell us a little bit more about you or even can you introduce yourself things like that but anyway just make sure that you can express your confidence when it comes to talking about yourself just because this is the way that you have to express yourself and then you have to gain a lot more information when it comes to interview on that day, right? So for example here, so can you introduce a little bit more about yourself? I can say for the first one would be like I just talk about me and you can talk about your, let's say, like, imagine that you graduated from university already, okay? So try to imagine that once you will be graduating on this course or even like Faculty of Humanity from SWU, things like that. So try to imagine just because you cannot say something that you are a student right now, just because when it comes to your interview, I think that you have to graduate from a university first. That's it. Okay. So here, well, let's start off by introducing a bit about myself. I've been English teacher for almost 10 years, since 2014 up until now, completed a master's degree in English language teaching and learning and did a fluent language teaching certificate and striving my best to seek an opportunity to work in a leading organization here. That is the reason that I'm here today. So let's say like when you express yourself, right? So you need to convince other people that you're really important for that position. Is that okay? Try to explain how well you got a bachelor degree in this field, how well you can sit for this position, things like that. Okay. ทีนี้เนี่ยพอเราตอบนะก็อาจจะต้องแบบพูดให้มีแบบ strategic นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน เราสามารถ search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มได้นะครับแล้วก็ apply เป็นของตัวเรานะ alright so for my working experiences I can say that with a number of years of teaching experiences I've been working as English language teacher including secondary school, tutoring center, university setting, which are wide range of differences teaching, right, and expectation here. So in order to serve the expectation for my career and professions here, I'm also looking forward to making a great contribution to your organization here. Let's say like if you focus on the organization, right? So you have to try to, let's say like express that you are really interested in that company. So for the first question, it's not that just only talk about yourself, but you have to
make sure that you are the right person for the right job นะครับทีนี้เนี่ยตัวที่มันจะอย่างเงี้ยพอเรา introduce yourself มันไม่ใช่แค่ introduce ทั่วไปละนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยเราอาจพูดถึง hobby leisure time นะครับ interest ทำอะไรได้บ้างนะครับ Excel หรือว่าตัดต่อวิดีโอpresent ออกมาได้หมดเลยนะครับให้นึกถึงว่าพอเราสมัครงานในออฟฟิศเนี่ยเขาต้องการอะไรตามนั้นนะครับ effective communication ก็ลอง present ไปนะครับหรือว่าแบบ critical thinking อะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้น depend นะครับmoving to next one mock interview for chosen topics here right let's say like I chose what are your possible weaknesses here okay let's say like I'm going to list for all of you that you can describe things like that if you need for example like not taking criticism fair well I think my possible weaknesses here is the first is I think that I'm not really good at taking criticism when it comes to got lots of more bad criticized from other people so I got pressure and I feel nervous with this kind of comments or even constructive feedback in that way but I do believe that I'm going to improve myself to be better so you can see here like when it comes to talk about weaknesses, right, try to handle it with this kind of problems too. หมายความว่าพอเราพูดถึงข้อเสียเนี่ยเราต้องบอกว่าเฮ้ยพยายาม handle พยายามปรับปรุงพยายามโน่นนี่นั่นพยายามไปนะครับก็คือพยายามบอกว่ามันเป็นข้อเสียก็จริงแต่เรา try my best to fix it นะครับมันนี่ alright for example here impatient lazy easily bored procrastinate this one is very important procrastinate right but I think that you don't have to say procrastinate just because for some part of business they don't want you to be procrastinate person นะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องดูดีๆนะครับว่าตัวไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นั่นเองนะ persistent take things personally strong will ตัวนี้เนี่ยแปลว่าแบบtoo much นะครับ too much นะครับ too much หรือว่าแบบคาดหวังสูงจนเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับpassive ก็คือทำตามทุกอย่างนะ and then does not like conflict ตัวนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วไม่มีใครชอบ conflict แต่ว่า when it comes to work together with your friends even your close friend or your mom your dad your what is currently sometimes we have to say that we have to accept any conflicts that is happen or occur in the organization right so meaning that you have to handle it and how can you handle with that ประมาณนี้นะครับอันนี้ sample เฉยๆนะเพราะฉะนั้นพอเราพูดเรื่อง weakness เนี่ยให้เราเทียบจากข้อดีก่อนไม่ใช่ข้อเสียก่อนแล้วก็บอกว่า try to fix it in what way นะไกด์ให้ประมาณนี้นะครับแต่ว่า depend นะเพราะว่าแต่ละคำถามมันก็จะยากแตกต่างไปนะฮะ more right so if you can say like you're shy so meaning that you are poor at effective communication you cannot express yourself in a confident way so try to fix it let's say I can say that my possible weakness here is I'm quite shy when exposing to other people in front of the class but I just remembered that when I was presenting for my English presentation I tried to hide my failure here by showing my expression in front of the class and I got appreciated from my classmates or friends so that is what that I tried to improve my shyness to be better I think it is important to throw it away from my personality พยายามพูดประมาณนี้นะครับมันก็จะแบบว่าดีขึ้นนะครับนะคำศัพท์ก็ lethargic ตัวนี้แปลว่าน่าจะเฉยๆหรือว่าแบบไม่ค่อย active นะครับ long term planning นี้จริงๆไม่เชิงว่าเป็นweakness นะแต่ว่าบาง setting ก็ long term planning แปลว่าเราไม่ active นั่นแหละนะครับก็คือแบบ safe zone play safe นะstrict
strict ก็ไม่เอาโดยเฉพาะ teacher for example like teacher I don't think that strict teacher can be a professional teacher just because right now we have to rely on student centers right meaning that flexibility is a key ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน strict ก็ต้องแบบปรับนะครับshort sight มองโลกแบบผิวเผิน superficial ก็ได้นะครับ selfish คำศัพท์พวกนี้สำคัญนะครับ selfish อันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับ just think about yourself or just think about your own do not care other people นะฮะfocusing on small detail take blame for other this one would be important too being straightforward จริงๆแล้ว straightforward ใน culture บาง culture ทำไม่ได้เช่นสมมุติไปทางEastern culture straightforward ไม่ได้นะฮะต้องเรียบร้อยต้องสุขุมอะไรเงี้ย let's say นะแต่ว่าถ้าเป็นAmerican หรือว่า modern เขาเรียกว่าเป็น Western เนี่ย straightforward คือสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้น depend นะครับ depend on cultural diversity ฮะนะ greedy เห็นแก่ตัวนะครับ alright try to prepare a bit for your interview just because it counts for 10% นะฮะ 10% นั่นเองนะพูดเร็วไปนิดหนึ่งนะอยู่1 2มีไหมฮะแป๊บหนึ่งนะต่อครับ so for this อันนี้ให้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มแล้วกันนะครับ weaknesses here would be delegating task สมมุติ teamwork ถ้าเราต้องทำงานในลักษณะของการทำงาน teamwork เนี่ย delegating tasks เนี่ยสำคัญนะครับ let's say like I just prepare you to delegating tasks or you have to allocate the tasks equally to your team members here that's it need to be right stubborn ตัวนี้แปลว่าซนหรือว่าแบบไม่ฟังคนนะฮะ for example if you just believe on your own but you never listen to others so meaning that you're stubborn so I don't think that it could be a great way to be like that so try to fix it if you consider yourself like that นะครับก็บอกไป multitasking หรือว่า multitask เนี่ยแปลว่าทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าใครที่อยากเป็น call center ต้อง multitask นะฟังไปด้วยจดไปด้วยคุยไปด้วยสรุปไปด้วยอะไรอันนี้คือ depend นะแล้วแต่นะครับโอเค allows emotion to show allow emotion to show blunt อันนี้แปลว่าแบบปล่อยให้ความโกรธครอบงำ something นะครับไม่แน่ใจblunt ตัวนี้แปลว่าwhat is that blunt คือทื่อๆในที่นี้คือ straightforward แหละ that's it นะฮะ presenting impulsive bossy ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน blunt เราเป็นคนพูดตรงๆต้องๆเลยเราก็อาจต้องใช้ effective communication นะครับอย่างเช่นแบบเปลี่ยนคำศัพท์คำนี้เป็นอีกคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ let's say like I used to consider myself as a blunt person that I talk to anybody with a direct word or even did not think before I speak but I consider myself that I try to improve my blunt word to be better by using an appropriate word in appropriate situations that is I improve my effective communication when it comes to talk to others ประมาณนี้นะครับก็เล่นไปนะครับนิดหน่อยทีนี้ทำ volunteer ดีกว่าครับใครอยากอ่านออกเสียงนะครับ raise your hand เข้ามาเลยนะครับมี A กับ B ขอ2 คนครับผมเดี๋ยวฟังอาจารย์คนเดียวเบื่อนะให้ turn taking นิดนึงยกมือขึ้นมาได้เลยนะครับ to those of you who just want to like read out loud for this slide I'm going to let you raise your hand and then just do it นี่ไงมาแล้วใครขอเช็คก่อนนะครับแป๊บหนึ่งTandon right how can I call you Tandon ผมชื่ออะไรmy nickname yeah your nickname that's correct okay so are you ready so what are your strengths here
Candice. Can you hear me ไม่ค่อยได้ยิน Okay, I hear. All right, okay. Okay, so just read out loud for sample answer A, right? Okay, what are your possible strengths here? I consider my leadership skills to be one of my greatest strengths. During my time as a department head, I successfully worked to terms, introduce and organize training programs for all team members to ensure that everyone was confident to in their new role. As a result, we were able to increase sales by 5%, within All right. our first month as a new chief. Okay, so do you think, okay, Tandon, okay, right, I'm going to ask more. Do you think you consider yourself as a good leadership skill here? Thanks to my experience as an HR representative, I have gained excellent No, communication. I'm sorry. I'm asking you that. Do you think leadership skill is important to you? The leadership skill, I think its potentials about leadership skill is must have because if I want to work in many words, if I go, I think leadership skill not only useful about I would be a leader, but is how I express about team as I do for team, as do work in teamwork, express about any comment in the team. So this requirement for doing in any part. That's it. Thank you so much for sharing. ผมพิมพ์ดันเข้ามาเลยครับ All right, thank you so much. So he said that he thought leadership skill is very important just because it can drive a success to a team, as well as it is important to listen other people just because the characteristic or even a leadership skill should be in any organization here. ดันเข้ามาเลยนะครับผมพิมพ์ดันเลยนะอีกสักคนหนึ่งได้ไหมบีบอยนะครับอันนี้เป็นการเช็คนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างไม่ต้องซีเรียสนะครับสนุกสนานเฮฮากดดันนิดนึงนะเนี่ย นะครับใครได้ฝึกพูดนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะเพราะว่าพอเราไปสัมภาษณ์จริงปุ๊บเนี่ยหมายถึงว่าทั้งในการสัมภาษณ์ของตัวคลาสนี้กับสัมภาษณ์จริงในอนาคตนะครับสัมภาษณ์จริงในอนาคตคือสำหรับคนที่ต้องการสมัครงานใน international นะครับก็อาจจะต้องมีการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษบ้างนะครับมีไหมฮะยกมือได้นะครับใครพร้อมเปิดไมค์นะครับพร้อมอ่านออกเสียงให้ฟัง B-boy นะครับ B-boy นะฮะขอ B-boy volunteer นะนี่ไงมาแล้วนะครับ Taxananton right okay so how can I call you Taxananton you can call me Nan right all right are you ready yes all right 1 2 3 go thanks to my experience as an HR representative I have gained excellent communication skills I was responsible for facilitating informational workshops for staff members and mediated any conflict in the workplace. I have also completed a course on effective communication from UCLA. All right. Can I ask you a question? Okay. Yes. Do you think you're good at communication? Yes, I think I'm good at communication. Why? Because you think okay.
okay เอาภาษาไทยก่อนก็ได้ครับหนูคิดว่า Okay. effective communication เนี่ยมันสำคัญยังไงอ่ะหนูคิดว่าทุกคนควรมีเรื่องนะคะเช้าอยู่หนูคิดว่าทุกคนควรมีสกิลนี้ในการทำงานเพราะว่าเวลาการคอมมิวนิเคชันนะคะมันเป็นเหมือนคีย์หลักในการดำเนินชีวิตเลยเพราะว่าถ้าสมมติเรามีสกิลในการพูดที่ดีเราสามารถทำให้ทุกคนเชื่อใจหรือไว้วางใจในเราได้ว่าโอเคเราจะเป็นคนที่สามารถทำให้องค์กรของเขามันเติบโตไปได้ค่ะอาจารย์โดโดนี่ถือว่าเป็น effective communication ไหมครับเป็นค่ะเพราะว่าอาจารย์สามารถสอนให้นิสิตเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์จะสื่อได้alright แล้วกลับมาที่หนูต่อนะ Do you think you are good at communication in English right ลองพูดภาษาอังกฤษเล็กOkay, I think I'm good at communication skills because I can convince people to touch me in any topic when I talk and yeah something like that something like that alright so yeah okay thank you so much for sharing here หนูพิมพ์ดันขึ้นมาเลยครับ thank you นะครับ she said that effective communication is very important just because it's a key for working just because in daily life we have to accept or acknowledge that effective communication play a vital role to any kind of like an operation or even organization here okay that's itนะครับขออีก3คนครับผมนะฮะอันนี้คือเป็นการให้เราได้ซ้อมนะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของไม่อยากพูดเลยยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าpractice เนี่ย make perfect นะครับถ้าวันนี้เราไม่ได้ practice เลยเนี่ยก็อาจจะ tough หน่อยหนึ่งนะฮะต้องซ้อมนั่นเองใครพร้อมเปิดไมค์นี่ไงมาแล้วปิยธิดา are you there right how can I call you actually you can call me Pat. All right. Are you ready? Yeah. Okay. 1, 2, 3, go. Okay. I have 5 years of experience as a copywriter and consider myself to have strong writing skills. I was promoted to an editorial position after 5 years at the company. So I have also improved my editing skill thanks to my new role. Okay. So can I ask first for some question here? Do you think writing is important? การเขียนสำคัญไหมครับright I think writing is important, but in general, writing is need to combine with the technology. I don't know writing in here is right the newspaper or something. Yeah things like that just because right now when it comes to talk about office workers so what you need to do is that you have to write a lot let's say like in for some part of like a journalist or even like a news editor right so they're gonna get used to with this kind of good writer right but to you do you think it is important or not even like you are a university student here it is important or not yeah I think is very important because Why? in the major in my major philosophy and religion is hard work lots of work that need to write a lot yeah and you need to write whatever that you can send a message that the receiver can get your yeah so you need to be a good writer. Okay, so do you think you are good at writer? Yes. Why? Because I can write many is an article. I'm not sure it's a final test in of the midterm class. final Yeah, assignments things like that right okay yeah I write a lot so I did and, you very well right you did very well yeah and I have a good grade 4.0 นั่นเองนะพิมพ์ดันเข้ามาเลยครับไม่ต้องกดดันนะครับคืออย่างนี้คือ
คือตอนที่อาจารย์คิดเรื่องinterview เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดคือโอ้โหจะไป pressure เราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพิมพ์ดันเข้ามาเลยนะครับทีนี้เนี่ยแต่ว่ามันสำคัญนะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยมี opportunity ในการ speak นิดหนึ่งนะครับแล้วมันถ้าเกิดว่าคุยspeaking topic ทั่วไปมันก็ต้องเป็นอีกคอร์สหนึ่งแต่ว่าตัว ECP เนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าแค่ TOEIC มันอาจจะยังไม่พอนะครับอันนี้ก็ต้องอัดเข้ามานะฮะแต่ว่าไม่อยากให้เราแบบเฮ้ยไป pressure กดดันเยอะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น way ของ practice นะครับคือไม่ใช่ทุกคนหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนเก่งแล้วจะได้คะแนนดีเพราะเห็นถ้าเรา willing to speak is fine for me that's it next one กิรติเปิดไมค์รอแล้วใช่ไหมครับ okay so how can I call you Fang Kao is okay. ฟังข้าว are you ready Yes. 1 2 3 go Okay. I am a very honest when I feel that my workload is too large to accept another task, or if I don't understand something, I always let my supervisor know. Right. So do you think honesty is a key to work with other people? Yes, 100%. Because I think if you don't know something or you want to say something, I think you should do it correctly because it's the main point that you can solve the problem. If you don't know something or if you want to know something and you don't ask, you don't speak, you won't know what you should do or if is this wrong, what you should try next. I think that's it. All right. So do you think honesty or being honest is the same as straightforward person? I think it's It's the same or it's different? I think it's not the same, but it's not that different. How? I don't know how to explain, but I think it's more kindly. More kind, right? So being honest is kind of like positive, right? Just because we tell something the truth, whatever we tell like 10 times, 100 times, so it should be the same just because we honesty is reflect the way that we can say something true, is that right? But straightforward in some context might not be able to be a good trait, in my opinion, just because once you anything straightforward, but it hurts everybody else, you might not be able to be a good person among other people's view. Is that right? That's it. Yes. Thank you so much นะครับไปว่าดันเข้ามาเลยครับผมอีกสักคนหนึ่งครับปิดฟลอร์วันนี้ เห็นไหมนะครับทุกคนสนุกอยู่แล้วนะครับคิวสุดท้ายมาแล้ววันวิสา alright เปิดมาเลยนะครับOkay, so how can I call you? One Witsa. You can call me Mew. All right. Are you ready? Yeah. 1 2 3 go. My paper skill are my greatest state. I find it easy to connect with almost anyone, and I often know how to empathize with others in an appropriate way. I see. So do you understand people's skills here? What do you understand from people's skills here? I think it's a good team player and friendly. Soft skills. Have you heard the word soft skills? Right. Effective communication, listen to other, empathy, sympathy, things like that. Do you think soft skill is important for working? Yeah, I think soft skill is important for work because if I don't have soft skill like that, we can connect with my team or friend something. I see. Yeah. So meaning that the soft skill might be an important trait to our people that we can work together. Am I correct? That's it.
ดันเข้ามาเลยครับหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆนะครับมี participation บ้างนะครับแต่ว่าจะพยายามทำ participation เนี่ยในแต่ละคิวไม่เกิน10 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจอยอยากแบบมีซีนอะไรอย่างเงี้ย เปิดใหม่ได้เลยนะครับหมายถึงว่าเป็น floor practice นะครับก็จะเป็นเน้น productive skill ก็คือจะถามให้เราตอบนะครับถ้าจอยนิดนึงนะครับให้คลาสมี interaction หน่อยหนึ่งนะครับ that's it ดันเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เป็น sample นะครับของinterview ที่เราจะทำกันในแต่ละวีคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้วีคไหนก็ไปดูวีคนั้นๆก็คือล็อกเป็นวีคเลยนะครับโอเคนะเคลียร์นะครับเคลียร์ไหมฮะถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์นิดนึงครับทุกคนเคลียร์เลยเคลียร์เข้ามานะฮะเคลียร์ participation clear นะเคลียร์ได้ครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็อันนี้เป็น sample นั่นเองนะครับก็คือถามว่าสำคัญไหมก็ต้องทำให้ดูก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าต้องตอบประมาณไหนสำคัญที่สุดคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่า express your idea แล้วก็ express your confidence นะครับเพราะฉะนั้นให้เรา prepare require question ให้ดีที่สุดแล้วกันตัว2-3เนี่ยมัน depend อาจารย์จะดูแค่ว่าเราsearch ข้อมูลมากน้อยขนาดไหนแล้วก็พยายามพูดหรือเปล่านะครับบางคนที่ fluent แล้วเนี่ยก็เอาให้สุดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบเราก็ควรจะได้คะแนนเต็มนะครับแต่บางคนที่รู้สึกแบบเขาเรียกว่าเฮ้ยปัญหา speaking เนี่ย tough struggle ก็ไป handle มานะอาจจะแบบให้เพื่อนช่วยหน่อยหรือว่าแบบ train voice นะครับ projection voice repetition voice training นิดหนึ่งนะครับมันนี้ that's it นะ alright เคลียร์เนาะเคลียร์เข้ามาครับเคลียร์น้อยจังเลยอยากได้เคลียร์นะ เดี๋ยวเราไปฟัง listening กันนะครับทีนี้ในส่วนของ listening วันนี้คิวแรกนะครับคิวแรกของการเปิดฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยI just want you to practice listening from part 1 and 2นะครับขอให้ฟัง part 1-2 ก็คือ photograph กับ question response ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวให้ tip strategy นิดนึงพอเราฟัง listening เนี่ยนะให้เราดูอย่างนี้มันจะมี2กลุ่มเราจะฟังเพลินๆก็ได้นะครับเพื่อเก็บ accent หรือว่าเก็บ flow pace ของฝรั่งที่เขาคุยกันหรือฟังอย่างตั้งใจก็ดีในที่นี้คือแบบเอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งก็ทำข้อสอบไปเลย ABC ไล่ไปนะครับเพราะฉะนั้น depend นะใครที่อยากได้คะแนนสูงๆก็ให้ฝึกทำข้อสอบใครที่อยากฟังเพลินๆไม่กดดันก็ฟังเรื่อยๆไปนะครับเดี๋ยวฟังเสร็จปุ๊บจะให้ไปเบรกนะโอเคนะ ready นะครับเดี๋ยวไปฟังกันโอเคนะครับอันนี้เป็นpart 1 and 2นะครับ the answer ด้วยเดี๋ยวฟังเสร็จปุ๊บจะค้าง answer ให้นะครับใครที่ทำข้อสอบก็ลองเช็คดูนะครับส่วนใครที่ฟังเพลินๆก็ไม่มีปัญหานะครับก็คือเดี๋ยวเราก็ไปเบรกต่อนะครับแล้วก็ค่อยมานั่งทำ part 5 6 7 vocab แล้วก็ before we go นะครับ that's it all right I think all of you ready to listen here 1 2 3 go Tomato Compact Part 1 and 2. Actual Test 2. Listening Test. In the listening test, you will be asked to demonstrate how well you understand spoken English. The entire listening test will last approximately 45 minutes. There are 4 parts, and directions are given for each part. You must mark your answers on the separate answer sheet. Do not write your answers in the test book. Part 1. Directions. For each question in this part, you will hear 4 statements about a picture in your test book. When you hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture. Then, find the number of the question on your answer sheet and mark your answer. The statements will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Look at the example item below. Now, listen to the 4 statements. A. They're working on the road. B.
They're talking in a group. C, They're standing on the street. D. They're all wearing glasses. Statement B They're talking in a group. is the best description of the picture. So you should select answer B and mark it on your answer sheet. Now, part 1 will begin. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A, She's staring at the monitor. B, She's opening the file folder. C, She's holding the receiver. D. She's turning on the computer. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A, The food is being prepared in the kitchen. B, There are chopped vegetables in a bowl. C, There is a stack of eggs in the basket. D. The pitcher on the table is empty. Go on to the next page. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A, they are copying some documents. B, they are drawing a map. C, they're reviewing a menu. D, they're listening to the presenter. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A, woman is opening the windows. B, A woman is painting the shutters. C, A woman is cleaning the house. D. A woman is adjusting the painting. Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A, they're picking some leaves. B, they're emptying their shopping bags. C, they're buying some products. D, they are standing next to some plants. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A, He's clearing snow from the path. B, He's feeding his pet dog. C, He's wearing warm clothes. D. He's checking the weather forecast. Go on to the next page. Number 7. Look at the picture marked number 7 in your test book. A, The flowers are being watered. B, The tables are set up on the terrace. C, The people are folding umbrellas. D. The gardener is trimming the bushes. Number 8. Look at the picture marked number 8 in your test book. A, A man is holding up some clothing. B, They are putting their shoes on. C, A man is designing some footwear. D. They are browsing around a stand. Number 9. Look at the picture marked number 9 in your test book. A man is sailing a yacht. B, a man is rowing a boat. C, a man is putting up the sail. D, a man is tying up the ropes. Number 10. Look at the picture marked number 10 in your test book. A, The warehouse has been burned out. B, The warehouse is undergoing repairs. C, The warehouse is being stocked. D. The warehouse stores supplies. Go on to the next page.
Part 2. Directions. You will hear a question or statement and 3 responses spoken in English. They will be spoken only one time and will not be printed in your test book. Select the best response to the question or statement and mark the letter A, B, or C on your answer sheet. For example, you will hear, Did you call the client today? you will also hear A, Yes, it lasted all day. B, The phone is on my desk. C. Yes, but she wasn't in the office. The best response to the question Did you call the client today? is choice C. Yes, but she wasn't in the office. So C is the correct answer. You should mark answer C on your answer sheet. Now, let us begin with question number 11. Number 11. Where did you put the file? A, Sometime last week. B, No, he hasn't filed it yet. C. In the office cabinet. Number 12. Could you give me a copy of the report? A, No thanks, I don't need one. B, Sure, here you are. C. The photocopier is on the 2nd floor. Number 13. Why is Penny going to Washington? A, I heard she can't come until tomorrow. B, She has a conference to attend. C. Yes, she'll stay at a hotel in town. Number 14. Is Miss Jones back from her lunch break? A, No, not yet. B, It's always breaking down. C. Go forward a few steps. Number 15. What did you give Kyle for his birthday? A, I forgot. Sorry. Happy birthday. B, yes, he gave it to me. C, I got him a book. Number 16. Would you rather rent the apartment for 6 months or a year? A, no, it wasn't very long ago. B, my rent is $150 a week. C, a shorter lease would be better. Number 17. Have you seen my cell phone anywhere? A, I wouldn't have looked for it. B, Yes, it's on the kitchen bench. C. How much did you sell it for? Number 18. Did Ms. Jenkins tell you why she lost the client? A, Actually, she found him. B, It happened yesterday, I think. C. They had a dispute about the payment. Number 19. How much did that digital camera cost? A, It was about $500. B, Around 3 months ago. C. Yes, the company is cutting costs. Number 20. Let's go away for the weekend. A, No, I don't have any special plans. B, He's been away for a long time. C. Did you have anywhere in mind? Number 21. When is your dental appointment scheduled for? A, 9:30 tomorrow, I think. B, Yes, he's a dentist. C. I was appointed last month. Number 22. Why don't you join me for dinner tonight? A, I've already had lunch. B, Sorry, I have other plans. C. Because it's raining.
Number 23. Would you mind helping me shift this table? A. Where are we putting it? B. My shift doesn't finish for an hour. C. It's not mine. Number 24. Where are these supplies headed for? A. They're being shipped to Florida. B. He's the head of the marketing division. C. I'm not surprised. Number 25. You went to the sales promotion, didn't you? A. You mean the one in Georgia Mall? B. No, I didn't get promoted. C. It's already gone. Number 26. Which firm did the new recruit used to work for? A. We don't need to recruit any new workers. B. Yes, I'm firmly against it. C. I'm not sure. You should ask her yourself. Number 27. Shouldn't we attend the training session as well? A. I take the train to work. B. Well, I made my intentions clear. C. No, I don't think that's necessary. Number 28. When are you catching the bus to San Diego? A. Because of the traffic jam. B. First thing tomorrow morning. C. It'll pick me up outside the hotel. Number 29. Do you want to meet at your apartment or somewhere else? A. My place is fine. B. For the financial department. C. I feel like having something else. Number 30. How long does your daily commute normally take? A. I go by bus. B. Around half an hour. C. He's a communications expert. Number 31. Do you know where the town hall is? A. Yes, it is a big town. B. Sorry, I'm not from around here. C. Just down the hall. Number 32. Rita hasn't come in today, has she? A. Sure, she can come in too. B. I saw her yesterday as well. C. No, she called in sick this morning. Number 33. Haven't you closed any sales deals yet? A. Yes, we're open 24 hours. B. That item is not for sale, I'm afraid. C. No, I haven't had any luck so far. Number 34. Who's responsible for the company picnic? A. Mr. Kim is. B. Yes, I enjoyed it. C. He is very responsible. Number 35. How would you like your coffee? Black or with cream? A. Cream and 2 sugars, please. B. Thanks, it's really delicious. C. That's my favorite flavor too. Number 36. Didn't Mr. Clyde return your call? A. He's not returning till tomorrow. B. Was your cell phone on? C. Yes, he left me a voicemail message. Number 37. What are we going to discuss at the staff meeting? A. I wasn't part of the discussions. B. The company's new medical plan. C.
Yes, it's tomorrow at the end of the day. Number 38. The movie's set to start at 5 o'clock, right? A. We can go to another screening if you'd like. B. It was fantastic, wasn't it? C. I've never visited a movie set before. Number 39. Can you load the luggage by yourself or do you need my help? A. If it's not too much trouble. B. Yes, I packed my own bags. C. No, it's not loaded. Number 40. Ms. Smith filed a complaint about our customer service. A. Just fill out these forms, please. B. No, I completed it. C. I'll look into it right away. โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเบรกกันดีกว่านะจะถามว่าสักครู่นะครับเบรกกี่นาทีดี10ระหว่าง10กับ15ใครอยากได้10นาทีฮัลโหลใครอยากได้10นาทีกด1 15นาทีกด2กดเข้ามาได้นะครับมีคนกด2ดีมากครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้15นาทีก็ยาวๆไปนะครับทุกคนครับเจอกันอีกทีประมาณ10:15แล้วกันนะครับโอเคนะเบรกไปเลย
อ่ะฮัลโหลเป็นยังไงบ้างใครพร้อมเรียนบ้างครับกดอะไรดี xy ไหมฮะ xy เข้ามาก่อน xy ดีกว่าครับทุกคนนี่ xy เข้ามาได้เลยนะครับ one two three go xy เข้ามาทีนี้ต้องทำข้อสอบแล้วแหละครับช้าๆหน่อยนะครับขออนุญาตสอนเป็นภาษาไทยนะฮะเพราะว่า พาร์ท grammar เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับหรือว่าคำทรงคำศัพท์ก็ต้องเคลียร์นะฮะเราเริ่มทำที่ข้อ11ด้วยกันครับผมพาร์ท5 incomplete sentence ครับทุกคนครับ alright so question number 11 here 11 here นะเขาบอกว่าอะไรดี Mr. Corner blank นะครับ shows a little regard for the welfare of his employees and refuses to offer health insurance นะครับ Corner เป็นคนครับผมสิ่งที่เราต้องการก็คือ shows ซึ่งถ้ามองตาม structure นะครับ subject plus verb นะ subject plus verb shows ตัวนี้เนี่ยเป็น verb เป็น predicate เป็นเขาเรียกว่าเป็น verb เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ adverb ครับทุกคน ly ทุกข้อเลยนะครับลองเช็คดูครับว่า meaning in context ตัวไหนเข้ากับได้มากที่สุดไล่อ่านไปนิดนึง shows little regard for welfare for the employees and refuses to offer health insurance ก็คือ reject นะครับประกันไม่เอาละนะครับทำกันเองเพราะฉะนั้นเขา agree เป็น positive นั่นเองถูกไหมครับเราหา meaning ที่เป็น positive ครับถ้า hardly ตัวนี้เป็น negative cross precisely แปลว่าฉลาดหรือว่าแบบชัด clear cut quickly แปลว่าเร่ง certainly แปลว่าชัวร์ D-dog ดีไหมครับพิมพ์เข้ามาเลยครับทุกคนใครตอบเมื่อกี้ธัญบูรณ์ปะใครตอบไม่ใช่มีคนตอบใช่ไหมมีคนเปิดไมค์รอนะครับเราสามารถตอบได้นะครับทุกคนพิมพ์ D นิดหนึ่งครับ D นะครับ D property that's it โอเคเก่งมากนะครับคือความหมายคือว่าพอเราทำคำศัพท์นะครับ tricky ของคำศัพท์หรือว่าจุดที่ยากของคำศัพท์เนี่ยเราต้องเช็ค meaning in context นะครับสิ่งที่เป็นไปได้คือให้เปรียบนะครับให้เปรียบแค่2เวอร์ชันก่อน positive negative หรือเปล่าแค่นั้นเองนะไปที่12ครับผม recently published findings report that stress can affect people's behavior in blank different ways นะครับมีคำว่า normally B bored slowly C cat greatly and then D dog commonlyลองดูนะครับ recently published findings finding ในที่นี้คือ report หรือว่ายังไงฮะก็คือเป็นไม่ใช่จดหมายwhat is that research empirical studies นะครับstress ความเครียดเป็นไง effect ตัวนี้เป็น verb นะครับเรามาร์กไว้เลยถ้ากับ effect ที่เป็น effect ที่แปลเป็นผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ effect ตัวนี้เนี่ยเป็น verb ต้องตามด้วย modal form เสมอนะครับ people's behavior in blank นะครับ normally เนี่ยแปลว่าทั่วไปเราพูดถึงความเครียดน่าจะ hit เช่นสมมติเราพูดถึงโควิดน่าจะ hit ใหญ่อยู่ถูกไหมฮะ slowly ความหมายเป็นลบนะครับ greatly แล้วก็ commonlyเราต้องการอะไรที่มันฮิตเบอร์ใหญ่ครับตอบข้อไหนดี A ครับตอบ A หรือ B ใครตอบ A บ้างยกมือได้นะนะครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยตัด choice ก่อนอาจารย์ไม่ชอบอะไรที่มันเพลน A กับ D ทิ้งครับผมเหลือ slowly กับ greatly ตอบข้อไหนดี C cat ครับทุกคนครับพิมพ์ C เข้ามา CPR นั่นเองนะ C cat นะคำตอบลงไปที่ C ครับผมอันนี้เป็นข้อสอบvocab passport นะทุกคนจำคำตอบไปเลยนะเพราะว่าคำตอบมันจะมีการสวิชข้อเช่นแบบจาก A ไป B แต่ว่าให้เรานึกถึงคำตอบไว้จะดีที่สุดนะครับ That's it moving to next question here question number 13แต่ถ้าสอนเร็วสอนช้าสามารถแบบทันอยู่ใช่ไหมฮะ
บางเสกแบบว่าสอนเร็วไปนะครับแต่ก็รู้สึกว่าสอนปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเร็วไปก็อาจจะเบรกได้นิดนึงมาดูข้อ13กันนะครับบอกว่า our July promotion features blank นะครับa fruit basket on arrival and 2 free bottles of water daily นะครับคำศัพท์ที่ให้มาคือ A complimented B boy complimentary C cat recommendation แล้วก็ D dog recommending สังเกตว่าคำศัพท์ที่ให้มาเนี่ยไม่เหมือนกันสักคำหนึ่งต้องเช็ค meaning นะครับ complimented ตัวนี้แปลว่า support ครับ complimentary แปลว่าของขวัญ recommendation แปลว่าเสนอแนะแล้วก็ recommending แปลว่าแนะนำ fruit basket คือ key นะครับ basket แปลว่าของขวัญของที่ระลึกของขวัญของที่ระลึกตอบว่าไหนดีลองตัด choice ก่อนก็ได้นะครับ C cat กับ D dog เนี่ยไม่น่า work หรือ A B ครับมีคนตอบ B เก่งมากถามได้ไหมฮะปนัดดาเอาอีกเด้อไม่ต้องถามดีกว่าจะได้เรียนจบเร็วขึ้นนะเอาเป็นว่าทุกคนเป็น B เข้ามาเลยเป็นไงบ้างหนูตอบได้ไหมปนัดดาเอาอยู่เด้อก็อาจารย์บอกก็ที่ตามโจทย์อาจารย์แปลให้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ควรถามแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ thank you ครับทุกคนเป็น B ครับผมอาจารย์จะไม่ถามแล้วนะฮะเพราะอาจารย์แปลให้แล้วทุกคนเป็น B เข้ามาครับคืออย่างนี้คือพอเราเทียบข้อสอบพาร์ทvocab เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจอยู่กับ vocab ในแต่ละ word จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยการไล่แปลนะครับจะเป็นคีย์ที่แบบว่า lead ให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าข้อสอบพาร์ท 5เนี่ยเราต้องทำ30 วิเสร็จนะครับคือต้องเร็วพอสมควรแต่เป็นข้อสั้นๆก็พอ handle ได้ไปที่14ครับ The entire group perform blank considering the challenging circumstances and limited time available นะครับลองตอบเข้ามาก่อนได้นะครับ entire group perform ตัวนี้เป็น verb ครับผมทุกคนถ้า verb สิ่งที่เราต้องการขยาย verb ได้ต้องเป็น adverb ลองไปไล่เช็ค adverb ก่อนนะครับเรารู้จัก adverb เนาะโอเค well ตัวนี้เป็น adverb ครับคำตอบลงไว้ที่เราต้องการ adverb ครับผมเพราะฉะนั้นถ้า well เป็น adverb เบอร์นี้ตอบ A ทุกคนพิมพ์ A ครับใครอยากได้ A พิมพ์ A ถ้าเราบอกว่า best ตัวนี้เนี่ยมันเป็น adjective นะครับต้องเป็น the best one ever the best teacher in this ECP the best ก็บอกไป good ตัวนี้เนี่ยแปลว่าดีนะครับเช่น good student นะครับ good student better ตามด้วย than เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น adjective หมดเลยเพราะฉะนั้นคำตอบลงมาที่ A ครับผมไม่ยากครับพิมพ์ A เข้ามาครับใครอยากได้ A พิมพ์ Aพิมพ์นิดๆหน่อยๆนะครับเปิดไมค์ไม่ต้องเน้นพิมพ์อย่างเดียวนะ moving to next question here if you are the last person to leave the office do not forget to close the door blank on the way out to ensure no one can break in if conditional sentence ครับนึกถึง if เนี่ยมักจะเป็นเหตุและผลเสมอถ้าคุณเป็นคนสุดท้ายในการออกจากออฟฟิศแปลนิดนึง if conditional sentence ทุกครั้งที่ทำข้อสอบ if clause เนี่ยให้เราแปลนะครับหลายๆครั้งเนี่ยมันจะเล่นกับ meaning นะ do not forget ในที่นี้คือคำสั่งต้องปิดประตูยังไงสมมติเรามีออฟฟิศแล้วกันเราเปิดขายอะไรดีขายครีมได้เครื่องสำอางปิด3 ทุ่มปุ๊บเป็นไงของแพงนะครับราคา1,000,000ปิดยังไงปิดดีๆนะฮะA บอกว่า intensely intense คือแน่นๆนะครับ approximately ตัวนี้แปลว่าใกล้เคียง loudly คือปิดดังๆปิดให้พังไปเลยนะครับส่วน securely แปลว่าปิดอย่างระมัดระวังปิดดีๆคำตอบลงไปที่พิมพ์อะไรดี D dog ครับทุกคน D dog เข้ามาเลย D property ดีให้ครบครับผมใครไม่พิมพ์หลุดนะ A ยกเสกนะครับไปที่16ครับ we are sending the laptop computer for repair because we cannot figure out what is the blank with it มีคำว่า A error B boy substance D C cut burden แล้วก็ D dog matter of fact นะครับตอบข้อไหนดีข้อนี้เป็นการซ่อมคอมครับผม
นึกถึงคอมที่บ้านเข้าซูมไม่ได้พาสเวิร์ดไม่ติด error ใช่ไหมครับตอบว่าไหนดีครับตอบ A ครับทุกคนพิมพ์ A เข้ามาเลย แล้วพิมพ์ A ให้ครบครับผมถ้าเราตอบ substance ตัวนี้แปลว่า component หรือว่าส่วนประกอบนะครับ component or substance ใช่ไหม burden แปลว่า difficulty จดได้นะใครเรียนกับ iPad burden difficulty แล้วก็ matter ตัวนี้แปลว่าสาระนะฮะบางคนก็ it doesn't matter นะฮะก็คือ it doesn't matter แปลว่าไม่เป็นไรนะครับหรือว่าไม่มีสาระก็ได้นะครับไปที่17ครับทุกคนพิมพ์ A เข้ามาให้ครบนะ management wants the sales force to emphasize only the positive of a new launch product line มีคำว่า features decades factors แล้วก็ feature ใช้คำศัพท์ดีๆครับ features ตัวนี้แปลว่าซ่อมได้มาจากคำว่า features เป็น noun decade 10 ปีนะครับเกี่ยวไหม factors ปัจจัยแล้วก็ feature คือสมมติเราจะซื้อ iPhone นะครับ iPhone 14 ปล่อยออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูที่อะไรครับ features คำตอบลงไปที่ deduct ครับทุกคนพิมพ์ตามเลยพิมพ์ตามเพื่อนครับผมใครที่ทันพิมพ์เข้ามาเลยนะใครไม่ทันให้ดูแชทแล้วก็พิมพ์ตามเพื่อนนะแค่นั้นไม่ยากไปที่14ครับ our workshop on corporate teach companies how to avoid white collar crimes เราต้องเช็คคำศัพท์ก่อนนะครับ white collar แปลว่าพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนี่แหละนะ white collar crimes ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นใน white collar crimes นะฮะ such as indicator reading ก็คือต้องทำสักอย่างหนึ่งนะครับให้เขาอ่านหนังสือไปนะเพราะฉะนั้นเวิร์กช็อปในที่นี้เนี่ยสังเกตคำศัพท์ครับยากหมดเลย obligation แปลว่าข้อกำหนดนะครับ function หน้าที่นะครับ profitability กำไรใช่ไหมเป็น noun profitability accountability เท่ากับ responsibility นะครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องทำ synonym เนื่องจากว่าคำศัพท์มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับทีนี้ตอบข้อไหนดีพูดถึง crimes นะครับ crime เนี่ย end up อยู่ที่ศาลที่ law ที่กฎหมายต้องเข้ากับกฎเกณฑ์ตอบข้อไหนครับ obligation ทุกคนพิมพ์ A ยกเสร็จครับผมใครไม่ทันไปทบทวนนะครับนะฮะเพราะเพจในการสอนคือประมาณนี้ถ้าให้ช้ากว่านี้มันจะไม่สนุกนะไปที่19ครับผม Our state of the art cash register is recommended since it can also track your inventory A strongly B by dramatically C cat directly แล้วก็ deduct proficiently แปลนของเรานะครับคือก่อน recommended ซึ่งทำหน้าที่เป็น verb เพราะฉะนั้นเราต้องการ ly ต้องการ adverb นั่นเองนะครับให้มาเนี่ยคำศัพท์ไม่เหมือนกันสักคำหนึ่งแปลงเดียวครับ strongly recommended dramatically recommended ไม่น่าใช้ dramatically เนี่ยใช้กับ movement เช่น dramatically increase dramatically decrease directly ตัวนี้คือตรงๆเช่น you direct to me if you have any question just directly contact to อาจารย์โดโด blah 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 นะครับ proficiently ตัวนี้แปลว่าเก่งนะครับใครที่เก่งสามารถใช้ adverb ตัวนี้ได้นะ proficient ก็คือเก่งกาจนั่นเองนะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ครับ A ใหญ่เลย A all A ยกเสกA เข้ามานะใครไม่ A คือหลุดนะครับถ้าใคร prefer อยากได้ B บวกก็ไม่เป็นไรนะครับมาบอกอาจารย์นะอาจารย์อยากให้ A ทุกคนแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ expect ที่อยากได้ A ก็มาเคลมได้นะไปที่20ครับ The company has hired outside consultants to work on the project which will be divided into blank นะครับมีคำว่า phrases periods phases แล้วก็ particles นะครับความหมายใกล้กันหมดเลยครับเราตัด choice ก่อนI คิดว่า phrase ที่แปลว่าข้อความเนี่ยตัดทิ้งก่อนเลย A cross ไม่เอา particle แปลว่าชิ้นส่วนนะครับ cross ไม่เอา wait ครับผม BC ตอบข้อไหนดี BBC นะครับมีคนตอบ B boy ถามได้ไหมครับปิยธิดา
อายุดา ค่ะ ทำไมหนูตอบข้อ B บ่อยอ่ะ period มันประมาณว่าเป็นช่วงระยะประมาณนั้นหรือเปล่าคะมันดูใช้กับการว่าจ้างได้มากกว่าเฟสคิดว่า นะครับโอเคดีมากครับ thank you so much for your sharing here อย่างนี้นะครับถ้าเราข้อสอบคำศัพท์เนี่ยต้องบอกว่า tricky นิดหนึ่งนะครับคือจะให้คำศัพท์มาใกล้ๆกันจนเราเลือกผิดหรือว่าเลือกไม่ถูกนั่นเองนะครับแต่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์นะครับคืออย่างนี้สมมุติว่าเราตอบเป็น periods เนี่ยมันจะมีคำห้อยออกมาตลอดเช่น period of time period of time period of something ถูกไหมครับแต่ถ้า phase เนี่ยมันจะจบtwo phase นึกถึงคอนโดเปิด phase นี้ phase นี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C ทุกคนพิมพ์ C ครับ C cat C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  ให้หมดนะจะได้ A object นะครับเคลียร์นะครับ period ต้องตามด้วย phrase นั่นเองก็คือในที่นี้คือ period of time period of the moment period blah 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 ไล่ไปนะ that's it clear นะครับเคลียร์ไหมครับทุกคนถ้าเคลียร์ให้พิมพ์คำว่า happy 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 นิดนึงครับนะไม่กี่คน happy เราต้องเช็คความ happy ก่อนนะฮะเราจะได้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพาร์ท 5นะครับอาจารย์คิดว่าเราทำกันได้อยู่แล้วนะครับอาจจะมีหลุดบ้างเป็นข้อ2ข้อมันก็เป็นเรื่องปกติของการทำข้อสอบเพราะถ้าเกิดว่าอยู่เป๊ะทุกข้อก็คือ990เต็มนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยวิธีการนี้คือว่าถ้าอยากได้ A ก็ไปทวนนะครับไปทบทวนแล้วว่าแบบมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับพาร์ท 5ไม่ยากครับ move ไปที่พาร์ท 6นะฮะเดี๋ยวให้เวลา1นาทีทุกคนอ่านแล้วก็อ่านและหา main idea เดี๋ยวจะ random ถามนะครับหา main idea ให้เป็นก่อนนะอ่านคร่าวๆนะทีนี้ให้ทิปนิดหนึ่ง main idea เนี่ยดูแค่ประโยคแรกของ paragraph ที่1ไปครับเป็นยังไงบ้างครับหมดเวลาแล้วนะครับวิธีการอ่านนะครับพอเราอยู่ในช่วงของ text completion ซึ่งเป็นข้อสอบ midterm ของเรานะครับคือข้อสอบที่เป็น part 5เนี่ยsorry อาจารย์จะให้เราทำเป็น vocabulary passport ก็คือต้องทำ passport ก่อนไปสอบ midterm ข้อสอบ midterm จะยากนิดหนึ่งจะประมาณทรงๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือ text completion เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า1เราต้องอ่านจับ main idea ให้เป็นก่อนทุกคนไฮไลท์ไว้เลยนะครับ main idea ต้องได้ครับถ้าไม่ได้คือไม่ต้องทำนะเป็นถือว่ามันโอกาสพลาดสูงนั่นเองนะครับตัวที่2คือต้องเป๊ะ vocab นะฮะ vocab adjective นะครับหรือว่าแบบ noun plus noun of noun adjective plus noun หรือว่า adverb plus adjective พวกนี้เนี่ย part of speech ทุกตัวหรือว่าไม่ว่าจะเป็น transition meaning positive negative เนี่ยต้องได้นะครับถึงจะทำข้อสอบพาร์ทนี้ได้ตัวที่3ก็คือว่าให้เป๊ะในเรื่องของgrammar นะครับ grammar ในที่นี้เนี่ยให้เราดูในลักษณะของก่อนหน้า noun ต้องการอะไรหลัง noun นะครับมีไหมหรือว่าหลัง adjective คือ noun หรือเปล่านะครับ adverb ขยายอะไรได้บ้างอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย part of speech หรือว่าแบบพวกแบบทั้งตัว noun form กับblank ที่ต้องเติม structure กับคำศัพท์เนี่ยจะถูก add เข้ามาในนี้แต่ทีนี้เนี่ยตัวข้อสอบใหม่ที่เป็น New 2020เนี่ยจะมีการดึง main idea มาเล่นพอสมควรนะครับทีนี้ main idea ของตัวนี้อย่างที่บอกไปคือวิธีการหา main idea ไม่ยากเลยครับทิปของเราคืออ่านแค่ paragraph ที่1When we pleased to inform you that you are one of the finalists in our search for the position of chief purser at Pacific Airlines blah blah blah
after blank ยังไม่ต้องสนใจเรื่องblank นะครับให้จับ main idea ให้เป็นก่อน reviewing your resume we'd like to invite you our head office in Chicago for an interview เพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดของเราก็คือว่าเขาขอให้ไป interview ใช่ไหมครับทุกคนครับพิมพ์คำว่า interview พิมพ์เข้ามาครับอันนี้เป็น main ideaพิมพ์เข้ามาเลยครับ interview is a main idea ฮะพิมพ์ได้นะ interview spelling ต้องเป๊ะนะครับง่ายที่สุดคือก๊อปคำของเพื่อนแล้วก็มาวางนะฮะไม่ยากนะฮะโอเคทีนี้จบแล้วพอเราเป็นเรื่อง interview พูดง่ายๆคือเขาขอให้เป็นจดหมายส่งไปให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเพื่อขอทำ interview นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดู blank นะครับในการ fill นะครับวิธีการเนี่ยเราต้องสแกนก่อน blank ตัวแรกเนี่ยถ้าสังเกตแล้วเนี่ย after สมมุติเราเจอคำว่า after กับ before ใครที่สามารถจดได้จดเลยนะครับ after กับ before ตามด้วย ing หรือว่า gerund ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าเป็น gerund ก็คือ review ตัวนี้ที่คือ root ของมันก็คือ review ซึ่งเป็น verb ตัวที่ขยาย verb ได้ก็คือ adverb ทุกคนมาร์กว่าข้อ1ต้องการ adverb นั่นเอง adverb ต้องลงท้ายด้วย ly ใช่ปะลองไปไล่เช็คครับผมตอบข้อไหนดีตอบ ตอบ C พิมพ์เข้ามาเลยครับพิมพ์เข้ามาเลยพิมพ์ตามเพื่อนเลยครับนะครับดีมาก taking care ไม่ใช่ adverb with care ไม่ใช่ adverb carefully เป็น adverb และจบด้วย caring about ไม่ใช่ adverb ทีนี้แปลครับ taking care แปลว่าดูแลครับผม with care of something นะครับ with ตามด้วย noun carefully ตัวนี้เป็น verb เป็น adverb sorry caring about care about ตัวนี้แปลว่าให้ความสำคัญหรือว่าเอาใจใส่นั่นเองนะข้อสอบก็ประมาณนี้เคลียร์นะพิมพ์ C ครบก่อนจบไม่ยากเท่าทีนี้มาดู blank 2ครับทุกคน interview ตัวนี้เป็นใครที่ present เรื่องactive passive เนี่ยต้องเป๊ะนะครับ interview เป็นคนหรือสิ่งของลองเช็คก่อนถ้าเป็นคนให้จับ agent พวกนี้ทำเป็น active ไปก่อนให้เรา remind ว่าเฮ้ยถ้า refer ถึงคนเนี่ยให้นึกถึง active voice นะครับสมมติเป็น document paper นะครับ motorcycle นะครับ laptop everything jingle bell ที่ไม่ใช่คนปุ๊บจับเป็น passive form ก่อนดังนั้นเนี่ยกรณี interview เนี่ยถูก set ตัวหลังที่เราต้องสังเกตนะครับ blank 2เนี่ยบอกว่า Tuesday morning กรณีที่เราบอกถึงวันที่เนี่ยเราต้องการ preposition ที่เป็น on ถูกไหม on Thursday morning December 15 blah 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 เราไปหา on ดีกว่าครับตอบข้อไหนดีเก่งมากครับพิมพ์ตามเพื่อนนะครับ will be scheduled for ต้องระวังเรื่อง tense นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งpresent simple กับ future simple กรณีที่มีการนัด appointment นะครับทีนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราต้องรู้อีกนิดนึงว่าเฮ้ยมันตามด้วย on คำตอบก็เลยลงไปที่ be boy สมมุติบางคนตอบ will be scheduled for ก็เป็นได้เพราะเขาไม่ทราบนะครับว่าตามด้วย on นะ will be scheduled in ก็ได้นะครับหรือว่า is scheduled at อันนี้คือตามด้วย location specific location in ตัวนี้ in city in Bangkok in Thailand on date for ตามด้วย gerund that's it เคลียร์นะข้อสอบ midterm ก็ทรงนี้นะฮะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องทราบtrick strategy นิดหนึ่งนะไปที่คิวสุดท้ายครับผมบอกว่า successful candidate blank on Monday นะครับ successful candidate เป็นคนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดถึงว่าคนนี้จะต้องถูกรับเข้าคัดเลือกเป็น passive voice ใครที่ทำเรื่อง tense กับ passive voice เนี่ยเอาข้อสอบพวกนี้เนี่ยมาลงเยอะๆนะครับเพื่อนจะได้ get ขึ้นนะแล้วก็คะแนนก็จะเป๊ะขึ้นลองไล่เช็คครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตตัวนี้ลองไล่เช็คอีกนิดนึงว่า December 18th wish you the best luck wish ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น future ใช่ไหมครับกรณีที่ meaning เป็น future เราต้องไปหา future ให้เป็นนะครับ passive ในรูปแบบของ future คำศัพท์ให้มาคือ will be notified will be reported will be presented will be prosecuted แปลก่อน notify แปลว่าแจ้งครับ notification Facebook reported ตัวนี้ต้องเป็นเอกสารซึ่งเป็นคนเรา cross
presented ตัวนี้ก็คือแบบสมมุติ PowerPoint presentation will be presented ถูกไหมฮะถ้าคนก็คือต้องเป็นระหว่าง notify กับ presented เก็บไว้ก่อน prosecute ตัวนี้เป็นดำเนินการตามกฎหมายนะครับไม่น่าใช่เรา cross B D ทิ้งตอบข้อไหนครับ A พิมพ์ A ขึ้นมาเลยครับก็คือ notify ก็คือแจ้งเตือนนั่นเองนะเป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมแฮปปี้ให้พิมพ์คำว่า success ครับผมเดี๋ยวเราไปทำต่อดีกว่าsuccess นะครับเราอยากได้ A ให้พิมพ์ success นะอยู่นะครับฝึก spelling นิดนึงนะว่าบางคนเนี่ยspell แบบผิดนะครับดังนั้นเนี่ยการ spell ก็มีผลทำให้เราเขาเรียกว่า diction นะครับทางภาษาอังกฤษเราเรียก diction ขอไปอ่านอีกสัก passage หนึ่งนะครับให้เวลานะครับ1 นาทีอ่านจับ main idea ให้เป็นก่อนนะครับเพราะถ้าไม่ได้ main idea เนี่ยมันลุ้นไม่ได้ว่าเราจะตอบถูกหรือเปล่านะมีใครอ่านเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ยาวนิดหนึ่งนะครับเป็น passage นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการเช็ค main idea คือเราดูที่หัวและหางแหละแต่ว่า common ส่วนใหญ่ก็คือ topic sentence คำว่า topic sentence ก็คือมันจะอยู่ที่ประโยคที่1 Over the last 10 years the number of people entering managerial roles blank managers in virtually all kind of industries are assuming increasing responsibility while they blah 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 ไล่ไปพูดง่ายๆคือคำศัพท์ที่เจอบ่อยคือ manager ทุกคนครับ main idea คือ manager นั่นเองพิมพ์คำว่า manager นะครับเก่งมากครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ manager พูดง่ายๆคือเป็นตำแหน่ง manager นั่นเองที่เขาว่านะครับโอเคเราต้องเก็บ main idea ให้ได้บ้างนะครับนะครับทุกคนพิมพ์ตามเลย manager เข้ามาเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อนะครับและสังเกตดีๆเนี่ย over the last 10 years ตรงนี้เป็นการบอก tense ใครที่ present เรื่อง tense เนี่ยต้องดูดีๆ last 10 years คือผ่านมาแล้ว10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย tense ที่ตกเป็นไปได้คือ present perfect tense ถูกไหมครับ present perfect have has plus ช่อง3 have has plus ช่อง3ถูกไหมครับ the number of people entering managerial role the number ตัวนี้เป็น tricky ของ grammar นิดหนึ่งนะครับให้เราจดไปนะฮะถ้าเราเจอคำว่า the number ให้นึกถึงเป็น singular นับเป็น1นะครับเป็นกลุ่มคนถ้าเราเห็นคำว่า a number of people ให้นับเป็น plural นะครับก็คือ verb ที่เราต้องการคือสมมติว่าต้องการ have สมมตินะ the number ต้องการ hasส่วน a number ต้องการ have นั่นเองนะครับ tense ที่ตกคือ present perfect tense ลองไปไล่เช็คครับเราได้ไปแล้วคือ subject นะครับเราต้องการ verb นั่นเองใช่ป่ะเพื่อ full stop ไปครับผมตอบข้อไหนดีมีคนตอบ C เก่งเวอร์ A แน่เลยพิมพ์เข้ามาครับพิมพ์ C เข้ามาเลย C cat นะครับทันนะทุกคนเมื่อกี้อีกครั้งนะครับ
ถ้าเราบอกว่า the number นะ the specific singular a number general plural เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ present perfect ที่เป็น singular นะครับคำตอบก็เลยลงไปที่ C cat นะเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป๊ะนิดนึงนะถ้าไม่เป๊ะเลยเนี่ยก็อาจจะหลุดนะครับgrammar ก็สำคัญนะอยู่C เข้ามาครับ C ครบยัง C ปุ๊บไปที่ข้อ5ต่อครับ everyone ทีนี้เราสังเกต blank ปุ๊บเนี่ยเราไปอ่านวิธีการเช็คให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นทริปเนี่ยเราดูแค่หน้าหลังนะครับหน้าหลัง blank สมมติเราบอกว่า day คือประธานถูกไหมครับแน่นอนว่าตัวหลังเนี่ยต้องเป็น verb for sure แล้วก็ their routine requirement ตัวนี้เนี่ยเป็นกรรมหรือว่าเป็น object เป็น noun let's say สิ่งที่เราต้องการคือ verb นะครับ routine requirement แปลว่า expectation นะลองไปไล่เช็คครับผม meet expectation deny expectation search expectation look expectation ตอบข้อไหนดี if you want to get an A you have to meet an expectation ตอบข้อ A ครับทันเนาะทันไหมครับทุกคนเราต้องการ verb เนาะ requirement คือ expectation คำตอบลงไปที่ AR ครับผม AR นะ AR CPR นะฮะ get AR เพราะฉะนั้นไม่ต้องอ่านทั้งหมดครับแค่จับ main idea ให้เป็นแล้วก็ดู structure นะต่อครับอยู่ทีนี้ไปดู blank สุดท้ายนะครับเราต้องอ่านไปนิดหนึ่งนะฮะไม่อ่านเลยเดี๋ยวมันก็ไม่ได้นะฮะเราบอกว่า it is inevitable ตัวนี้เนี่ยแปลว่า important หรือว่าสำคัญใครไม่รู้คำศัพท์คำนี้จดไปได้เลยนะครับ important อันนี้เคลียร์ขึ้นมาเลย it is true กับ important นะ it is important that managers are faced with many issues and problems many issues and problems ตัวนี้คือปัญหาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น blank ของข้อ6เนี่ย blank เหลืองๆที่เราต้องการเนี่ยต้องเป็นไงฮะ are faced เป็น present simple ซะด้วยต้องเป็นส่วนขยาย issue กับ many problems นะครับเราลองไปไล่เช็คคำตอบก่อน for a daily basis on a daily basis with a daily basis แล้วก็ปิดด้วย throughout a daily basis นะครับสังเกตว่ามีการใช้ daily basis fixed ที่เหลือจะเป็นการวัด preposition นะครับ everyone เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบอก for ต้องตามด้วย ing ส่วนใหญ่ใช่ไหม for a daily basis for attending into the class for enjoying for this class participation cross ครับผมไม่เอา with ตัวนี้ต้องตามด้วย now ก็ดูมีความเป็นไปได้นะครับ throughout ก็ตามด้วย now ก็มีความเป็นไปได้แต่ with ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่า I'm going to go to the Paragon with you มักจะเป็นคนซะส่วนใหญ่นะฮะ cross ไม่เอาครับ throughout ตัวนี้แปลว่าทั่วถึงทั้งหมด entire the country entire the nation คำตอบลงไปที่ระหว่าง B กับ C ตอบข้อไหนดีกลับไปที่ face เป็น present simple day to day daily basis นะครับ on daily basis คำตอบลงไปที่ B boy ครับทุกคนพิมพ์ B เข้ามาเลยนะครับอันนี้เป็นการวัดนะครับ preposition plus noun หรือในเชิงสำนวนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต้อง get ดีๆนะข้อสอบมิดเทอมทรงนี้นะพยายามทบทวนหน่อยแล้วกันนะครับสรุปนะครับข้อ4ตอบ C cat ข้อ5ตอบ A และปิดจบด้วยข้อ6ตอบ B boy นะเคลียร์นะครับทุกคนพอทำได้นะข้อสอบนะถ้าทุกคนแฮปปี้ให้พิมพ์คำว่า perfect ครับผมperfect เข้ามาดีกว่าครับ perfect ไว้ก่อนนะใครไม่ perfect ไม่ให้ A นะ perfect นิดนึง perfect นะ that's it นะครับทีนี้ tip strategy ไม่มีอะไรมากนะครับก็ทรงนี้นะครับกี่โมงละต้องดู timing นิดหนึ่งอย่างนี้เดี๋ยวให้เราไปลอง text completion เนี่ยต้องอาศัยการอ่านนิดหนึ่งนะครับแล้วเราต้องคิดเยอะแต่ว่าในส่วนของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องรีบสอนทิปแล้วก็รีบเฉลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
พยายามใช้เวลาให้สั้นที่สุดเนื่องจากว่าออนไลน์ถ้าเราแช่นานๆมันจะน่าเบื่อนะอันนี้อยู่ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็น track ออนไลน์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือให้เราไปทำโจทย์เพิ่มแล้วกันนะครับลองทำอ่านก่อนหาเมนไอเดียให้เป็นแล้วก็ดู blank ดูหน้าดูหลังแล้วก็ไปดูคำตอบทิปมีอยู่แค่นี้ไม่ต้องคิดมากนะครับลองทำหน้านี้นะครับ1 2 3 4 5และก็6นะเราไปทำดูทำเหมือนตอนที่เราเรียนนี่แหละนะครับแล้วก็ลองเดี๋ยวจะเฉลยให้วีคหน้านะครับโอเคไหม ready นะครับใครพร้อมทำ vocab นะครับกด1เข้ามาเลยเพราะว่าเราต้องอยู่แต่ว่าโจทย์เยอะนะโจทย์เยอะนะครับหมายถึงว่าลองไปฝึกทำได้ทำนิดนึงนะฮะทำด้วยไม่ได้บังคับนะครับทำก็ได้เพราะว่ามันคือข้อสอบ midterm มันจะคล้ายๆกับข้อสอบ midterm ถ้าเกิดว่าบางคนที่แบบมั่นใจอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการ practice นะครับrecommend ให้อยู่ทำจะดีที่สุดนะครับกด1เข้ามาครับ1พอหรือยังพร้อมยังจะได้เลิกเร็วขึ้นโอเคนะครับขอ move ไปทำ vocab ครับผม 2.1 here นะฮะเลขใครเลขคนนั้นเลยนะครับรับผิดชอบตัวเองนะครับขอคิวแรกครับผมคำแรกคือ oblivious distinctively progressive conventional disguise isolation unapproval deceitful obviously interruption ไปครับ3 นาทีจับเวลา 1 2 3 goสำหรับวีคนี้ขอวอลันเทียเก็บคำศัพท์ด้วยนะครับใครก็ได้นะครับคำศัพท์เพราะว่าคำศัพท์สำคัญมากนะครับจะช่วยทำให้เราอ่าน reading ได้ดีขึ้นนะครับคำศัพท์พวกนี้เจอในข้อสอบ New TOEIC อยู่แล้วนะครับก็อยากให้เราทวนเยอะๆนะตอนนี้เมมเบอร์มีกี่คนเดี๋ยวลองไล่เช็คก่อนพิมพ์เข้ามาเลยนะครับรับผิดชอบเลขตัวเองแค่นั้นเองนะครับช่วยกันนะไม่ต้องไปวอรี่นะครับหาคนละคำ2 คำทบไปเดี๋ยวมันก็เป๊ะก็ปังขึ้นมาเองนะ alright เดี๋ยวนับเลขก่อนนะยู35 คนพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับยอดอยู่ที่ประมาณ50 คน 70% ครับ expectation อยู่ที่80นะฮะวันนี้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับไม่ยาก
ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ต้องการเป๊ะ vocab เพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์แนะนำให้เราไปหาว่า adjective noun verb เนี่ยคือคำไหนของแต่ละคำนะครับแต่ว่า time consuming นิดหนึ่งนะครับเฉพาะคนที่แบบ prefer จริงๆนะครับถ้าเป็นแนว fast track เนี่ยจำคำๆไปจำ synonym เลือนๆนะครับแล้วไปทำข้อสอบ TOEIC ให้เป๊ะก็ฮิตแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเฮ้ยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาเพิ่มได้เช่น oblivious obliviously oblivion หรือว่า something นะครับก็ว่าเป็นไปคิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับขออนุญาตดันนะอยู่ done for 2.1 โอเคนะอาจารย์จะเป็นคนพิมพ์คำว่า done เองนะ 1 2 3 go that's it moving to next one here so the vocabulary from 2.2 appearance exertism ยากจังconversely hardworking laziness generosity accommodation emptiness contribution แล้วก็ exasperated จัดมาเลยครับ 1 2 3 go 3 นาที timing ครับผม เป็นยังไงบ้างลองเช็คให้ก่อนนะครับ ดันไหนซิหาดันก่อนนี่ไงมาละประมาณ 80% นะฮะ 40 คน type done type เข้ามาแล้วนะครับหรือว่าพิมพ์เข้ามาแล้วในส่วนของ 2.2 นั่นเองนะครับ appreciate all of you engage in this classroom นะครับขออนุญาตดันนะอยู่นะฮะเรา move ไปQ3 ดีกว่า done for 2.2 here moving to next one 2.3 right I'm going to say affordable คำศัพท์นะครับ allowance investment indebtedness expenses financial infirmity repellent willingness แล้วก็จบด้วย sarcastic อันนี้มี part of speech ให้ดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำข้อสอบในส่วนของ vocab เนี่ยเราจะได้ทราบว่าตัวไหนเป็นคำไหนนะ That's it
เป็นไงบ้างนะครับวันนี้เลิกเร็วนิดนึงนะครับไม่มีปัญหานะครับ เลิกเร็วได้นะครับ everyone okay so let me check firstนี่50ครบพอดีบิงโกมากนะครับ Q3 thank you นะครับขอ volunteer สักคนหนึ่งนะครับฝากเก็บไปหน่อยนะสงสารเพื่อนที่อุตส่าห์พิมพ์มานะ That's it done for this kind of activity I hope you guys enjoy for this class of activity and before we go that's it before we go นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเลขไหนเลขที่เราต้องรับผิดชอบนะครับลองไปเซิร์ชข้อมูลก่อนแล้วก็มาแต่งประโยคนะครับแต่งเสร็จปุ๊บออกจากซูมได้เลยนะฮะไม่ worry be happy เลยนะแล้วก็ see you next week ได้เลยนะครับสำหรับคำศัพท์วันนี้เนี่ยคือแต่งประโยคนะครับ save electricity เป็นการใช้ศัพท์คำว่า save นะครับซึ่งตามด้วย noun เป็น phrase เป็น idiom ของเขานั่นเองนะ save electricity save energy save money save one's strength for example like save your strength save my strength save someone a seat save you a seat that's it save someone's life save my life like you help someone else right save something to a dick meaning that you keep secret or keep confidential keep something in there save space save time save yourself trouble meaning that you involve in the problems save yourself trouble and you have to try to deal with that that's it ไปครับ one two three go ใครที่พิมพ์ create ขึ้นมาแล้วเขียนเข้ามาแล้วพิมพ์เข้ามาใน Zoom เลยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับ present ไหมถ้ามีถามได้เลย session สุดท้ายแล้วนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับ interview นะครับวงแคปถามได้หมดเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวคอร์ส ECP วันนี้อาจารย์คะวีคที่แล้วที่อาจารย์อัดไว้อะค่ะอาจารย์จะลงตรงไหนเหรอคะลงใน YouTube ครับผมเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มขอบคุณค่ะครับผมใครพิมพ์เข้ามาแล้วอนุญาตให้ออกจาก Zoom นะครับอาจจะต้องพิมพ์ก่อนนะบังคับทุกคนพิมพ์ก่อนนะครับแล้วก็ออกจาก Zoom ได้นะครับพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไม่เป็นไรขอให้รู้ไว้ว่าคำศัพท์มันหมายถึงอะไรแค่นั้นเองนะครับ
Teacher, I have some questions about next week. Yeah. What is your Uh, questions here? I am in on the group one. That's presentation on the next week. I have question with on the next week. They will start with interview or No. Next week, right? So the group Yeah. presentation have to do their presentation in half an hour. Let's say like the class starts at 9 o'clock, right? So you need to, for the first group presentation, they are asked to do the presentation in English version within 30 minutes. Let's say 20 to 30 minutes. For the first part, and then a half an hour, I just randomly call in each of members and try to interview with those students. Yeah ก็คือหมายถึงว่าทำ present ก่อน present ให้เสร็จเล่นกับเพื่อนโน่นนี่นั่นว่ากันไปภายในครึ่งชั่วโมงแล้วจากนั้นก็จะเป็นคิวของอาจารย์ที่จะถามแต่ว่า random นะฮะ random จากคนlet's say แล้วว่าเป็น random จากคนที่ present วันนั้นคือก็จะมีชื่อที่เราไปฟิลใน Excel ใช่ไหมครับว่าวีคไหนใคร present บ้างตามนั้นครับผม So on the first one, that's do the presentations with the topic that they choose. So after finish our presentation, teacher will random us to interview with people in the group. Yeah, right? That's correct. For example, when you did finish your English presentation in a half an hour, let's say 9 to 9:30, right? So you have to raise your hand. Everybody who presents on that day, you have to raise your hand on the Zoom. So meaning that I can see how many of you, right? Let's say like 7 to 8 students, and I have to finish in a half an hour to interview, right? And then all of you can get 30% from me with the first presentation and interview. That's it. Yeah. So on the question on the interview, they choose or teacher random the question. No. They just choose. Let's say like today, right? So if you choose number 2 and 3, I'm going to ask which one do you choose. So let's say like you can answer to me. I choose number 1. So I'm going to ask you for that question, and then you have to prepare. But try to be natural. I mean, some of you may do script. This is fine, but I just want you to practice speaking. Okay. Okay. That's it. So the next week about interview, if I choose 1, 3, 4, the teacher will random in the 1, 3, 4, but on the การจัดลำดับ so No. I mean, let's say like they're gonna have like 5 questions in each week, right? But for week 4, I'm not really sure. Maybe 3 questions, something. Let's say like 5 questions. So when you choose only question number 1 or 5, so meaning that I just call you. Okay, Tandon, are you ready for this interview? And then could you please introduce yourself to me, please? And then you just talk, right? And I'm going to ask you, which question do you choose today? So you just say, I choose number 1 and 5. So meaning that I just ask for the 2 questions to you. That's it. Okay? It's not a pressure. มันไม่ได้ยากนะครับห้ามกดดันก็คือ prepare หัวข้อไหนพูดให้ flow ที่สุดแค่นั้นเองนะฮะ That's it. Okay. Clear, right? Yeah. All right. Thank you so much for your asking here. ยังมีอีก10 กว่าคนนะครับไม่ไปเบรกแน่เลยนะพิมพ์เข้ามาได้ครับผม So talking about the work group, I would try to presentation with leaders how to good way how to do speaking English. So I think I would try to speak more. Yeah. You can speak and practice into the class of ECP just because I can say that this kind of session, I just want to express your idea or even practice your speaking more and more. Just because if we do focus on the test, I think I've done for teaching this kind of TOEIC test already. I mean, it's perfect for all of you to prepare for the TOEIC test already. Yeah.
So about the rushing on the interview questions and the next it is I would try to answer of a question that will be possible in the future. Yeah. You have to prepare for yourself. Okay, you have to prepare for yourself. It's not that prepare for me. I mean, let's say like I'm going to judge the way that you can speak. That's it. But for this detail or even like the answer might based on your information or what you want to say on that day. That's it. So Yeah. I think it will be later if I try to answer with myself to know about my specific weakness. No. You have to see the series of question on that week. Yeah. No, I want to try to speak with. I think about the speaking. I have the weakness points between the speaking because the some vocabulary that I want to try to speak, I forget. So meaning that you have to prepare if you want to get a good like let's say like a good score from the interview, right? You have to prepare some kind of vocabulary and try to practice or rehearse. I mean, you have to spend time with that a bit just because it's just like your score, I guess. Yeah. ยังมีอีกนะครับยังมีเหลืออีกคนอีก2 คน2-3 คนนะครับมาเลย Okay, any questions so far, Tandon? Would you like to ask for more? Now I have no questions about the homework, customer scope. All right, so you are asked to be a presenter on the next week. Am I correct? ต้อง present week หน้าใช่ไหมฮะ Yes. Okay. Wish you luck and just prepare, right? I think you have time to prepare a bit just because to those of you who present for the first presentation, I'm not saying that I'm going to expect you much just because you're on the first group presentation. You don't have much time to be ready for that. It's fine. But for the later group or next group that they're going to have time to prepare a bit, so the expectation might be vary, maybe increasing a bit. หมายความว่ากลุ่มแรกๆไม่ได้อะไรมากแค่ดูว่าพร้อมมากน้อยขนาดไหน So on the week 1 or the first group, I think I will try the best to the best. Yeah. You have to do that. That's correct. That is my point here. Yep. ตามนั้นนะครับ Thank you so much for the class. Nontasha, are you there?มี คำถามอีกไหม Any question you can feel free to ask นะฮะไม่เป็นไรก็คือแบบว่าอาจารย์ตอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีคนยังไม่พิมพ์เข้ามานนทชาน่าจะพิมพ์แล้วมั้งแต่ว่ายังไม่ออกป่ะหรือว่ายังไงโอเคนะครับ I would find about the Natasha answers. I think he will answer or not. I don't know because too many. He has answer. Okay, that's it. All right. ประมาณนี้ Thank you so much for your class today, and I have to finish a class just only this. And if you have a question, feel free to ask in the line group instead. That's it today. Thank you so much. Okay, see you next week. Bye bye. Goodbye.